Sciapolette, dolcetta! Stiamo arrivati nelle ville americane! Oh mio Dio! Oh mio Dio, ma sono enormi! Sì, lo so, lo so, lo so, lo so, aspetta un attimo, aspetta un attimo, perché sto un attimo perdendo il controllo, sciapolette! No, no, sbrido, dove si è andata? Non riesco a salire sopra! Non riesco a salire sopra! Scendi, scendi, scendi! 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 Oh mio Dio! Oh my God, what's happening here? Ehi, stormo, per mandare la serie avanti, mi raccomando, lasciati tutti in questo video, tonnellate e tonnellate di like, perché dolcetta, sciapolette, ci sta provando con sto tizio, lo vedrete molto attentamente se lo sapete bene l'inglese, sciapolette! Oh mio Dio! Siamo entrati in una casa di uno! Sorry, we just fell off with our helicopter! Hai detto che siamo caduti! Oh che, non sto capendo nulla! Che siamo, sbrighi, che siamo? Che, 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 che gli dico? Non lo so, siamo delle persone, degli italiani, di chi siamo gli italiani? Ah, siamo, uh, youtubers! Eh, gli ho detto che siamo youtubers! Oh, perché gli youtuber! Oh, youtuber! Sì, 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 sì! Sì, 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 ovviamente, sì! We, we, we are, we are! So nice, I really like it! Ok, do you wanna have a tour of my house here? You're my guest! Oh, of course! Sure! Ho detto che, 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 che... Ho detto che, che, che gli piace! Ah, ok! Ah, ok, che, che, che cavolo ne so! Ma non lo so! Quindi ci vuole far vedere la casa! Ah, ok! Porca miseria, ma che cosa è questo? Oh mio Dio, devi vedere! Il mio giardino con il mio spettacolo Oh, sì Wow, è una grande spettacolo Non c'è tanto parte, guarda che... Ah, è vero, questo idromassaggio Guarda, sta andando all'interno Oh, questo è questo? Oh, questo è un desk con tutti i miei libri Sono davvero un grande fan di libri Perché sono un famoso scrittore, per cui sono ricordato Oh, sei un scrittore Oh, nice Ha detto che è uno scrittore, questi sono tutti i suoi libri Ah, ok, vabbè, perché parla in inglese? Non può parlare in italiano come normali Siamo in America, Sprina, siamo mica in Italia Ma a vero, hai ragione In casa sua Of course, that's really nice What kind of books do you write? Oh, any kind of books Any kind Addirittura hai sentito Any cani Any cani, con i cani No, i cani Fa tutti i tipi di libri, ha detto Ah, ok Ah, ok, va bene, va bene Va bene, io Ma guarda quanto è bella sta dimora C'è volta gigantesca Guarda che figlio Do you like it? Yes, you have a really big house Thank you Yeah In questa parte This is my room Oh Ho capito Yeah, it's really It's giant And this is my bathroom E madonna mia Ma guarda qua Guarda qua Guarda qua Oh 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 C'è un coso di Netflix Li hai visto Aspetta di chiaccio Do you work with Netflix? I mostro a Netflix produce for my books Addirittura, ma l'hai sentito il produttore di Netflix per i suoi libri? Ah, ok, quindi lavora in Netflix Wow Guarda, quanti soldi? I soldi Do c'è te guarda Are those your Yeah, some of my money here I don't have enough space in the bank Sentito, non c'è spazio nella banca questo qui Oh, rubiamo No, ma che fai? Ma che fai? Mi metti tutto And here's my office Oh, your office Che che vuoi hai fatto? Space media Oh, your office Do you like fishes? Yeah, I love fishes Oh, wow, che bello Where all my inspirations come true Oh, e qua è dove si ispira, ha detto, hai sentito? Eh, beh, immagino Are these all your books, too? Yeah, of course, all my books Oh, mio Dio Io non sto capendo nulla Sì, dolcetta, ma parola che mischia Ah, ok, basta, basta Però, un fuck Cagami un po' pure a me Basta, aspetta Eh, no, lui c'ha più soldi di te, no Che significa, scusami, non l'ho capito Non è così qui in America Vabbè Cosa? No, ci si Is this another Of the guest room? Oh Ma ci ha detto che se possiamo dormire Possiamo dormire qui Sì, ma shish, signor shish Scusi, shish No, vorrei saper solamente una shish cosa We, we can I wanna sleep here Can I sleep with my girlfriend, please? Of course, of course you can Eh, sì This is my boy I love boys So I want to sleep with my boy I'm not a boy Eh, che c'è l'ho detto? Ho detto che sei la mia ragazza No, gli hai detto che sono un ragazzo E questo è il bambino Cavolo Eh, non lo so io Wow Wow, this is toilet, right? I love toilet No, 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 no This is not the toilet Do not be in here Ah, but if you, you, you can, you, you can, you can, you can open it here, right? Wow No, no, dove va? Dove va? Seguilo, seguilo che fai? Certo, non lo so Sto prendendo da caso Eccoci Eh, we are here What do you want? Wow, this is a whole money, you Money, you're Your money Oh, ready Oh, so parla pure io Oh, the bathroom Ok For the guest Oh, yeah, yeah The bathroom Oh, mio Dio Guarda qua Questa è la casa nostra Questa è la casa nostra Oh, can we use this? Of course You can do whatever you want Wow, this is so, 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 figo Wow, mamma mia C'è del cibo C'è del cibo in bagno Ma ti rendi cotto Oh, eh Non ce l'ho in cucina io questo Allora, mi scusi un attimo Non è che adesso voglio romperle le palle Ma perché usate il cibo in bagno? Perché usate il cibo in bagno? Oh, this is a special kind of food For when you are on the toilet It helps All your metabolism Hai sentito Ti ando a farla Quando sei Tu, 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 caghi Mentre mangi Così Ma è un loop Così Esci, esci ed entra Esci ed entra Ti dispiacerebbe vivere in quel bagno A me no A me no Onestamente neanche Esatto, esatto Wow, un'altra Cos'è qua? Un'altra stanza This is an other guest room You can use it With a small kitchen Ma non ha tanti amici sto tizio Eh, guarda qua In cibo Are your fridge all full like this? Of course, of course You can take it if you want Possiamo prenderti i tuoi soldi Per buttarci via per sempre No, no, questo non glielo chiedo Dai, chiediglielo, dai But if you are youtubers You earn a lot of money as well Sì, yes, of course Eh, sì Fai finta di una brava persona Fai finta di me Sì, oh, yeah, yeah Wow, ma da dodi dodi C'è vado un bacino This is an other guest room For all my friends Wow Ah, c'ha molti amici, ha detto Tutti sei amici Eh, hai amici Poi sei solo come una capra Ah, sei solo come una capra Gli puoi chiedersi Sei solo come una capra Do you have a girlfriend? Of course, of course I do Yeah, she's a bro Ah, ci ha detto che c'è una ragazza Che è partita, però Ah She's my manager She's my manager È il suo manager For my business Eh, madonna, ma si fa le se... Guarda, oh, proprio come in America Che tutti si fanno le segretarie I manager È assurdo Si fanno per i colleghi qua È tutto È proprio in America È proprio l'America questo Eh, si capisce che è proprio l'America Sì, sì, sì Comunque veramente assurda casa sua Magari viverci È proprio bella Certo, ci sono un bordello di stanze Un po' inutili Però sono davvero figa Perché se buttato da qua Cos'è una roba da americani Buttarsi dagli balconi Eh, sì A quanto pare Buttati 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 Let's swim Let's swim Let's swim Se è un bagnetto assieme Dai, dai No, no, aspetta dolcetto Da qui, bravo Devi nuotare con lui Ma perché? Perché? Ecco, sono americani Che do notare insieme Le persone Eh, sì Che ti ti devo dire Mi piace Eh, vabbè Ok Posso uscire Ok Wow, that's nice It's really warm Mi sto più calcolando Da quando c'è quel tizio Stato parlando in inglese Io non so l'inglese Cosa c'è qua sotto? Ah, non lo so Io voglio parlare con dolcetta Dai Do you have any other rooms Or stuff you want to show us? These are my cars You can take it if you want Wow Possiamo prendere le sue macchie Tieni Sì, sì, sì Basta, dolcetto Abbasso Mi sono rotto le Ma come, ma Ma stavo facendo tutto lo svorone Dai, basta Eh, vabbè, dai C'è un sacco di roba Your secret garage Eh, porca miseria Allora Eppure Wow Ma pure le luci di sotto Aspetta che vi chiedo Se gli serve un'altra ragazza Sorry, do you Do you just want one girlfriend? Sto scherzando No, my dear I'm in love with my girlfriend I'm sorry Ah, ok, ok Ma che sto dici Metta giocare da sola adesso Che miseria Tieni Togiti Voglio giocare da sola Assolutamente no Annaggia a te Basti Sono rotto le scatole Gli ho detto solo Dai Non arrabbiarti Gli ho detto solo Se ne voleva più di una Una domanda generale Ma io non ho dato davvero parole The fire where I meditate Ah, medita pure Medita ha detto Wow, that's really nice You're a deep person Mh, veramente bello Fascinating Gli ho detto che è fascinante Your friend is destroying everything Io non so Mi hai detto di sarmarti Perché stai distruggendo Sì Ha detto che so suo papà No, amico Ah, ok Ma io friend Yeah, I know My friend doesn't Do not Do not respect if you want Oh, ma è proprio un po' di frutta No, non la voglio la frutta Te la puoi mettere su La banana In un posto dove non voglio Sul bagno Ascolta Dobbiamo andarcene bro Ciao, ciao We have to leave What's so nice to meet you Come back when you want For me too For us too Stay safe Sì, stay tuned Leave a like Comment e subscribe Ok, porca miseria Che cavolo No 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 L'elicottero Mostro, lo tiene lui Come incidiamo Sì, lo tiene lui Non me ne frega nulla Comunque questo posto è davvero bello Se non ci fossero Tutti gli americani Ma ci provano con le ragazze Ah, con le ragazze altrui Eh, dai C'è provato un po' chi Ottavo, non ho comandamento Non esiste Ah? No Non desiderare Da degli altri Sono tutti altri qua Non quando hai così tanti soldi E sei in americano E tu allora Per uno di così tanti soldi Te ne andresti con più soldi Ma no No Forse no Per uno di così tanti soldi